na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era vesuka na ovisa na ikarua ni tagane ka semati ki na kena vakau mai ki na noda vanua na waigaga na heroin ena mua ni macawa sa oti. Tukuna na iliuliu ni tabana ni veivaqaqai ni ovisa o Henry Brown ni tagane beitaki oqo e kai Australia ka sa vakatarogi tiko ena gauna oqo. Ia e a rairai ki na mataveilewai ena Moniti ena dua tani tale na cala e beitaki kina mani soli vua na bele mauti ena mataveilewai mai Lautoka. Tauri tale vakavesu ena vuku ni waigaga oqo ka kunei ena wavu mai Lautoka ena Siga Tabu sa oti. E vakabauti ni a vesu na tagane ni Australia oqo ena nona saga me dro ki vanua tani ena mua ni macawa sa oti. Sa vakacavari na cakacaka e qaravi toka me baleta na vakadavo paipo ena ika4 ni maile mai Nabua. E sa vakaisosomitaki na trunk line se paipo ka kabasu ena gauna e donumaki kina na taubi ni uca ena vica na macawa sa oti. Na paipo vou oqo e vakadavori toka ena gaunisala simede ena dela ni wavu ena ika4 ka sega ni biu ena ruku ni wavu me vaka e liu. Tukuna o Pete Ravai na vakalesui cake ni matabose ni wai ni caka oqo me veitauri toka mada ga ena dua na gauna lekaleka me yacova na gauna sa na tara kina e dua ena kena e tudei me rawa ni taura toka na paipo levu ka davo kosova toka na uciwai oqo. Na trunk line oqo e vakadrodroi kina na benu mai vei kemuni na lewe ni vanua, vakaitutu ena yasa i Suva ki na kena vanua e Kinoya. Dua na siga ni sucu vinaka vei ira na wekada era vakaitikotiko ena dua na squatter settlement na siga ni sucu ni mataka. Rauta ni 147 na lisi e soli vei ira na veivuvale era tiko ena squatter e Klopkot mai Ba, ka sa na vuna na nodra vakadeitaki vakalawa me ra lewe dina ni tikotiko oya. Ki na qito, sa tuvakataka tiko na isoqosoqo ni soka e Nadi na ituvatuva ni yabaki vou 2015. Dina ni mai vakayalia na isoqosoqo oqo e vuqa na dauqito vinaka, ia sega ni veivakalailaitaki me vaka ni taketetaki me na rawati e vuqa na icocovi ena yabaki vou ena qito oqo na soka ena noda vanua. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Me nomuni na marau ni siga ni sucu ni mataka, ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova ena 2 ena noqu veiqaravi ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nay Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisiga levu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.